Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиын Владимир Путинлы быръёнъёсын дурбасьтэм понна киньыртэмъёсты люканы кутскизы. Соосты бичало элькунысь бадӟым вузкарон центръёсын. Тунсыко но аспӧртэмлыко маршрутъёс усьтэмын Кизнер ёросын туристъёслы. Вуж-Бӧдья гуртын абат гурезь гырке пещераосы ветлыны ӵекто. Киясаысь усточиос асьсэлы ужаны инкуазь материал гужем но сӥзьыл люказы. Кызьпу туйлэсь, бадьпу ньырлэсь табере турлы арбериос пӧрмыто. Та но мукет иворъёсмы рос-прос табере. Удмуртиын Владимир Путинлы быръёнъёсын дурбасьтэм понна киньыртэмъёсты люканы кутскизы. Тодады вайтом, со Россилы президентэ кандидатуразэ ӵектӥз. Киньыртэмъёсты бичало элькунысь бадӟым вузкарон центръёсын. Со уже Удмуртиысь мер огазеяськонъёслэн азьветлӥсьёссы пырисько. Соос пӧлын спортъя дано мастер Иван Черезов. Со Москваын Владимир Путин понна дурбасьтӥсь быръисьёслэн кенешоназы пыриськиз. Черезов пусйиз: Владимир Путин понна киньыртэмзэс сётыны быгато 18 арессы тырмем муртъёс. Сьӧразы паспорт луыны кулэ. Ужрад толшор пумозь кыстӥськоз. Владимир Путин Россия президентэ кандидатэ пусйиськон понна 300 сюрс киньыртэмъёс люканы кулэ. Сыӵе ик куронъёс асьсэды ӵектэм вань кандидатъёс азе пуктэмын. Ортчем арын 7 миллиард манет пунэм тыриськонъёссэс пытсазы шаерамы улӥсьёс суд приставъёс пыр. Со пӧлысь 1,5 миллиардэз вытъёс. 50 сюрс пала адями тыриськонъёссы люкаськемен кунгож сьӧры потыны лэземын ӧй вал. Со сярысь вераз Удмуртиысь валтӥсь суд приставлэсь ужзэ быдэсъясь Игорь Наговицын. Сыӵе амалэз уже кутэменызы суд приставъёс шаерамы улӥсьёслэсь 4,5 сюрс тыриськонъёссэс берыктӥзы. Люкам коньдонлэн быдӟалаез огъя 350 миллион манет луиз. Озьы ик кун сьӧры вуылон понна 500 адями 23 миллион тыр люкаськем алиментъёссэ нылпиоссылы берыктӥз. Пусйыны кулэ, Выль ар праздникъёсы калыккуспо терминалъя аэропортъёсын но судъясь приставъёс дежурство нуизы. Озьы ньыль асьме улосчиосмылэсь жингыртэмъёс вуизы Внуково но Шереметьево аэропортъёсысь. Куинез кунгож сьӧры потон понна тыриськонъёссэс быдэсак ворсазы. Озьы соос шутэтскыны лобӟыны быгатӥзы. Выль ар праздникъёс ӵоже Удмуртиын 315 нылпи вордӥськиз, соос пӧлын вить кыктоос. Кылем арын сярысь со лыдпус 72-лы уногез, иворто тазалыкез утёнъя министерствоын. Берпуметӥ кык аръёсы сямен ик туэ но пиос тросгес вордӥськизы. Кызьы шуиз элькунысь тазалыкез утёнъя министрлэн воштӥсез Людмила Гузнищева, Выль ар уе 11 нылпи вордскиз. Соку шудо анаен-атаен луизы Ижкарысь сизьым семьяос. Озьы ик быдэн одӥг Можгаысь но, Сарапулысь но, кык Воткинскысь. Нырысетӥ нылпи понна тыронъёсты элькунамы тулыспал пумын сётъяны кутскозы. Со сярысь вераз мерлыко политикаен ужъя министр Татьяна Чуракова. Сыӵе указ гожтӥз Владимир Путин. Пособилэн быдӟалаез 9 сюрс манет пала. Нырысетӥ нылпи понна выплата тыриськоз сыӵе семьяослы, кытын куинь адямилы огъя табыш 42 сюрс манетлэсь трос ӧвӧл. Капчиятонъёсты басьтон понна ёросъёсысь калыклы мерлыко юрттэт сётонъя ёзэтъёсы яке МФЦ-осы вазиськыны луоз. Удмуртие коньдон вуоно арняе вуыны кулэ ни. Кун Кенешысь депутатъёс чагыр эстӥськонэз адямиос доры вуттон ужпумез ӝутыны малпало. Али программая газэз гуртъёс доры гинэ вуттыны чакламын. Гумыосты урамъёстӥ кыскон ужъёс улӥсьёслэн коньдонзы чотын лэсьтӥськыны кулэ. Со укыр дуно усе, ӝожтӥське калык. Депутатъёс бюджетысь коньдон утчаны ӵекто. Бюджетын ноку но коньдон уг лу элькунын, туж секыт, но кызьы ке но всё равно, кызьы ке шуэ али выль глава асьме республикаысь. Ну, кызьы ке но, может, федеральный кыӵе ке но коньдонэз кыскыны быгатоз. Кызьы ке но малпано всё равно, если республикаын ке ӧвӧл, то федеральныйысь кызьы ке но басьтоно. Отын уло асьме ужась калыкъёс. Матысь кык толэзь ӵоже гурт возёсъёсын ужасьёс но фермеръёс тӧрлыкен ӵош гурт удысэз азинтонъя стратегия гожтозы. Со кык-куинь арлы план луыны кулэ. Араз миллион тонна йӧл поттон программа быдэстыны вормонтэм на. Соин ик мукет стратегия луоз. Озьы шуиз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Александр Свинин. Вить-сизьым ар ортчыса йӧллы кулэяськон туж бадӟым луоз. Нош туннэ йӧл рынокын шуг-секытъёс трос. Йӧл басьтон дунъёс кулэсмо, соин сэрен возёсъёс ыштонъёс адӟо. Кызьы вот калыклы верад на али, пуктэ ферма шуыса, тӥледлы коньдон. Ку вуоз очередь, да ноку но уз вуы. Соин али тросэз руководительёс, даже 10 районысь руководительёс письмо гожъязы министерствое, главалы, правительстве, что давайте субсидия сётэ йӧл понна. Россельхознадзорлэн управлениысьтыз ӧнерчиос гурт возёсъёслэсь кидыс бордын ужзэс ар ӵоже нуо. Берло дыре ортчытэм эскеронъёс оскон пыӵато, гырон-кизён вакытлы музъем ужасьёс умой дасяськозы. Со понна луонлыкъёс вань. Озьы ке но, кидыс дасян уж ёросъёсын огкадь уг мыны. Кытын ке азинлыко тыршо, кытын ке бергес кылё. Тросэз хозяйствоос но ёросъёс ини дасямын, 100 процент кидыссы дасямын ини, но ӟечлыкез ваньмызлэн 100 процент ӧвӧл на, но соос тани куазь сётэ на соослы ужаны. И мон малпасько, соос туэ кизён дырозь туж ӟеч дасялозы на кидыссэс. 14-тӥ толшоре удмурт калыклэн дано пиез Кузебай Герд вордскем дырысен 120 ар тырме. Вавож ёросын Кузебай Гердлэсь вордскем нуналзэ пусъён ужпумъя оргкомитет люкаськоз. Отын элькун лыдӟонъёсты радъян сярысь вераськозы. Вавож ёросын улосчизылэсь юбилейзэ пусъем улсын кылем арысен ик ужало ини пусъён бордын. Валтӥсьёсыз пӧлын Кузебай Гердлэсь Гурезь-Пудгаысь музей-юртэз выльдӥськиз. Сое сӥё-дано усьтозы та нуналъёсы. 15-тӥ, 16-тӥ толшоре усьтэм ӧсъёс ужрад ортчытыны чаклало. Тани учёнойёсын кусып возьыса, исследованиос ортчытыса, дасяськом кык выль адӟытон. Сӥземын луозы соос Гердлэн асьме пала фольклор экспедициосы потэмезлы, ас пала адямиосын, милям чыжы-выжыосынымы кусып воземезлы. Кыкетӥез сӥземын луоз Гердлэн репрессиос улэ шедем но репрессиослэсь пегӟыса Сибире кошкем матысь чыжы-выжыосызлы. Бемыжын ыргон пӧзьтӥсь завод сярысь вералозы Короленкоын куке но быдэс дуннеын гудыртэм мултан ужен тодматозы. Нош Вуж Бӧдья гуртын Абат гурезь гырке пещераосы ветлыны ӵектозы. Таӵе тунсыко но аспӧртэм маршрутъёс усьтэмын Кизнер ёросэ вуэм туристъёслы. Абат гурезь гырке сюрес лёгизы миым. Кӧня ке толэзь куспын татчы ог 300 адями вуылӥз ни. Абат гурезь гырке нуись сюрес одӥг — шур. Гужемзэ шуген ке но ярдуртӥ мыныны луэ, нош толалтэзэ одно вуэз пожано. Соин маршрут куартолэзьысен коньывуонозь гинэ ужа. Толалтэзэ ми нырысетӥосыз пӧлын Абат гурезь гыркозь вуим. Вот это наша пещера Абат. Татьяна Симакова Вуж Бӧдья гуртысь лыдӟиськонниен кивалтэ. Соин ӵош пещераосты утись но луэ. Со ик вераз, гурезь гырклэн нимыз католик черкын ужасен аббатэн герӟаськемын ӧвӧл, герӟаськемын бигеръёсын. Шур доры васькыса, соос сое веръяса, Айбат пе кылэз туж зол пе верало, трос, трос пол верало. А солэн переводэз от современного татарского «вкусная», «хорошая». А со вадьсын Бӧдья гуртын улӥсь калык, учкыса улӥсьёс мар ке, со кылэз кылӥллям. И со дырысь вот Айбат, Абат. Абат гурезь гырк пещералы туж ик уг кельшы, шонергес луысал дыр сое каньон ниманы. Озьы-а, тазьы-а, инты зэм но тунсыко. Солы луыса ик Вуж Бӧдья гуртын улӥсьёс ушъяськыны но быгато. Палэнысь лыктэм адямиосын тунсыко но аспӧртэм интызы сярысь фильм лэсьтӥзы. Сушим их на печке. Когда они высыхают, мы их едим. И это действительно способствует повышению гемоглобина, не раз уже доказано. Татьяна Симакова излы пӧрмем горд сюй, аргиллит сярысь вера. Та одӥгез гинэ пещераен герӟаськем гуртын вӧлмем оскон. Эшшо улӥсьёс оско, музъем гырклэн борддоръёсыз малпанъёслы быдэсмыны юртто, соос борды йӧтскыны гинэ кулэ. Со понна но дыр адямиос татчы тросэн лыкто, со сярысь ик верало борддоръёсы гожтыса кельтэм нимъёс но. Вань маиз ке но, вань. Потому что тани лыктӥськод, ӵукна лыктӥськод, назе и в полдень, да, ӝыт. Вообще мукет татын астэ чувствуешь. Вуж Бӧдья гуртысь ӵектослэн тунсыкъяськисьёс вань бере, азьланез одно луоз. Котырзэ утялтыны, лыктӥсьёслы пещераосы нуись сюресэз капчиятыны, коньдонэн юрттэт но вуыны кулэ. Удмурт ОМОН форумын ӵектэм проектъёс пӧлын Татьяна Симакова ньыль вормисьёс пӧлын. Татын утэм уксё ик пичи ке но юрттыны кулэ уно аръёс ӵоже люкам гуртсыя материалъёсты электрон носителе выжтыны. Александр Бекузин, Елена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Егитъёслэн «Странник» православной театрзы та нуналъёсы шаерамы ымусьтонлы сӥзем вертепсэ возьматэ. Сыӵе луонлыксы кылдӥз «Православная инициатива» калык куспо конкурсын грант утэменызы. Театр учкисьёслы «Вифлеем кизили» возьматонзэ дасяз. Иисус Христослэн вордскемезлы сӥзем мунё спектакль ӟуч но удмурт кылын мынэ. Рождествоез данъясь вертеп дуннеысь трос выжы калыкъёсын пуктӥське. Удмуртсэ пуктон бордын ужаз режиссёр Ольга Александрова. Та спектакльмы со Христос вордскем сярысь историез, кызьы со вордскиз, кытын со вордскиз. И нылпиослы но туж потэ та историез сярысь вераны. Удмуртиын нош ик йӧлэсь кылчинъёсты но архангелъёсты лэсьтонъя фестиваль ортчоз. Туэ со сизьыметӥзэ радъяськоз ни. Отчы пыриськыны мылкыд каремзэс веразы 27 мастеръёс, соос 21 скульптураос быдэстозы. Азьвыл аръёсы сямен ик, туэ но йӧ фигураосты куинь азе интыялозы: Свято-Михайловской черк, Пригов нимо ошмес но вулэн музеез доры. Вань эскизъёс дунъясьёс пыр потӥзы. Куд-огзэ фестивальлэн куронъёсызлы тупамтэенызы палэнтоно но луиз, шуо радъясьёс. Усточиос Ижкарысь сяна Петрозаводскысь, Королёвысь вуизы. Али йӧ вандыло. Ижкар тыметын йӧ векчи луэмен, сое ваёзы Дэри ёросысь Пычанка тыметысь. Нош Киясаысь усточиос асьсэлы ужан инкуазь материал — гужем но сӥзьыл люказы. Кызьпу туйлэсь, бадьпуньырлэсь табере турлы арбериос пӧрмыто. Светлана Добрякова пумиськылӥз кибашлыосын. Толалтэ ӵапак вакытэз кибашлыослы яратоно уженызы вырыны. Бусы бакча ужъёс ӧвӧл ни. Киужъёс кылдытыны кулэ луись материал но люкамын. Кызьы тани Киясаысь кибашлыослэн юртысьтызы ӧнерчиос ваньзэ дыраз лэсьтыны тыршо. Кызьпу сул гужем кутсконын ик люказы. Табере мар гинэ уг лэсьты Надежда Камашева солэсь. Берло ужез — нянь тырон. Таӵе бадӟым арберилы туэ сул шедьтыны капчи ӧй вал. Куазь зоро улэмен кызьпу суллэн шекъёсыз трос. Туэ, кызьы ай сое вераны, таӵе тани болячкаосыз. Даже адӟытыны, таӵеосыз тани туж трос. Соин ик тани чылкыт интыез солэн ӧжытгес. Но опять таӵе пичи соиз майский вань ке, опять орнамент выллем, со тоже чебер пуктыны можно сое. Малпад ке, чебер арбери. Берло дыре кызьпу туйлэсь арбериосты калык чеберлы гинэ уг басьты ни, юртъер котырын туж кулэ соос. Кызьы бадьпуньырлэсь пунэмъёсыз но. Кибашлыос ньӧръёсты сӥзьыл ик тӥяса дасязы. Сӥзьыл бер вуэмен вазьгес бичам, соин ик куарзэ сузяно луэ, шуэ ӧнерчи Тамара Соловьёва. Учконо ке, ньӧръёс турлы буёло. Ужпум бадьпулэн пӧртэм выжыысь луэмез бордын, пе. Огшоры бадьпуньыр сулзэ лусъем бере курень луэ, нош таиз мукет выжыысь, американка нимаське, лусъем бере ньӧрез ӵужалэз адӟиське. Американка понна кибашлыос юри артысь ёросэ ветло. Ма со, мось со шонересь, вольытэсь. Тань куарез но солэн кема уг усьы, асьме куар кема усиз ни, а тань куарез ӧз на усьы али. А аспӧртэм ке, со тӥни вожо гордо, мар-а шуод. Асьмелэн тань вож-вож луэ, а та аспӧртэм тӥни вожо гордо. Инкуазь материалын ужам сяна, Киясаын куисько но, вурисько но, пулэсь, куролэсь, ыжгонлэсь арбериос кылдыто. Кибашлыос доры юри киужлы дышетскыны шуыса но лыктӥсез вань. Али модае пыро чиборъё гонлэсь быдэстэм панноос. Учконо ке, выронэз трос ик ӧвӧл кадь. Интернетысь кельшымон сурет быръиськод но, пичиен-пичиен гонзэ кыскаса, чурыт кагаз вылэ тырӥськод. Озьы ке но, татын чидантэк но быгатонлыктэк нокызьы уз пӧрмы. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Спорт удысысь. Ижкарысь «Торпедо» стадионын туэ понна нырысетӥез бадӟым волейболъя турнир мынэ. Отчы люкаськизы Россиысь тужгес кужмо командаос. Йӧскалык юниор первенстволэн полуфиналаз 13–14 аресъем нылъёслэн командаоссы пырисько. Огъя соос куать. Ижкарысь сяна лыктэмын Санкт-Петербургысь, Казаньысь, Ярославльысь, Самарысь но Нижний Новгородысь. Кызьы шуиз Ижкарысь командалэн тренерез, та вакытэ асьме нылъёс келятэк шудо. Соос азьын валтӥсь ужпум — ӵошатсконъёслэн финалаз шедьыны. Та дырлы асьме команда вормиз ини Самарысь, Ярославльысь, Казаньысь огъёзъёссэс. Александр Бречалов ӟечкылаз соосты бадӟым азинсконэнызы. Финалэ шедён понна вормоно на Питерысь но Нижний Новгородысь командаосты. Вожвылъяськон 12-тӥ толшорлы чакламын. Туннэ милям таин ваньмыз. Ӟеч луэ.